Innhmun peknak he pehtlai in zohfeltu committee ah an ka chiah vemi ka si caah hi vialte hi ka van chim duhnak si. Mipi nan dihlak sinah chim ka duhmi cu atu hi Hakha khua ah vawlei le hmunhma nei lomi minung tampi kan um caah acozah nih harnak tampi karlak in innhmun an kan tuahpiak caah pakhatnak bik ah acozah sinah lawmhnak bia kan chim. A pahnihnak ah innhmun kan tuah tikah hin innhmun kan phawtzamh tikah mi ṭaing pawl nih innhmun hmunhma kha ṭha tein an kan tuahpiak i cu hnu ah cun a number kan ṭat dih le cu hnu ah pakhatnak hmun, pahnihnak hmun, pathumnak hmun ti bantukin an kan ṭhen dih. Cu hnu ah cun zohfeltu committee nih kan zoh ṭhan le anmah field bak ah hmunhma umnak bak kan kal i hihi cu pakhatnak si awk a si, hi cu pahnihnak si awk si, hi cu pathumnak si awk si ti bantuk khan ṭha tein zohfel kan tuah hnu ah committee sinah kan ṭin i committee sinah kan pek hna i committee nih an zoh ṭhan le a check ṭhannak zong an tuah hnu ah mipi sinah kha inn hmun cu matihin si cang i cucaah cun nan duhmi te i thim khawh si tiah mipi sinah thawngthanhnak kan tuah. Innhmun man a tam tuk tiah mipi nih kan chim pengmi hi kan theih ko. Sihmanhsehlaw hmunhma kan tuah tikah lam a hau, cun lam ṭhat zong a hau, ti a hau, mei a hau. Cucun tiluannak ah zipun te hna, bokkhavat te hna tampi tuah a hau, lungphah a hau. Cucaah cun mah a dihmi vialte kha zeitindah kan tuah lai tiah a bai tuahmi si caah innhmun lamcawhnak le lamphahnak le tiluannak tuahnak a dihmi kha engineer pawl sin kan hal tik hna ah 3.5 billion a dih tiah an ti. Cu cung cun cu leiba chamnak ding ahcun innhmun kha khi innhmun man kha kan khiahnak a si ti kha mipi sinah theihter kan duh hna. Innhmun kan ṭhenphawt tikah zeitindah kan ṭhenphawt ah hin mipi an lungtlin bik la le a ṭhat bik la ti kha kan tuak ngai ve. Kanmah le kan ti khawh tawk, kan ruah khawh tawk tein mipi sinah innhmun phawtzamnak kha kan tuah. Pakhatnak na duh maw, pahnihnak na duh maw, pathumnak na duh maw ti khan a man kha kan khiah cang caah a man ning te khan kan ti khawh tawk tein innhmun hi phawtzam hna seh ti kan duh caah mipi sinah ka ti khan zeidah nai thim lai duh thimnak kan pek hna. Kan pek hna ning tein innhmun phawtzamnak kha kan tuahmi si. Cu karlak ah cun van chim ta ka duhmi cu mipi sinah innhmun phawtzamnak kan van tuah lai ah hi vialte hi innhmun kan neihmi si tiah kan van in ti hna tikah khan ti nih nawidem an tuah dingmi ah khin ti nih a phum khawhmi vawlei kuatza le kuat 80 za le pariat a um caah engineer pawl nih hi cu rak suai chih hlah u, nan suai chih si ahcun nikhat khat ah mipi le acozah karlak ah harnak um sual lai ti si caah mah kha 108 kha innhmun phawtzamh lo ding in kan van ṭhen ṭhan tikah, kan van phiat ṭhan tikah khan mipi nih nan sokmi kha nan sokmi ning in a sum in a pin nan piu ning khan thil a kal kho ti lo. Cu zong cu rianṭuannak hi harnak makhatte kha si le mipi zong nih a ruah zia kan thiam piak u ti zong kha von chim ṭhan ka duhmi si. Innhmun man kan khiah tikah mipi nih khan innhmun man ning te khan nan ti khawh tawk te kha a su nan piuhmi si le man ning te khan vei me kan i zuhter mi hna si. Mi cheukhat cu nan innhmun nan me nan zuhmi te kha nan va kal tikah, nan va tuah tikah khan kan nih innhmun cu a chia tuk, kan innhmun cu a ṭha lo tuk a timi kha minung tampi nan um ko lai. Sihmanhsehlaw zapi he rianṭuannak a si tikah kha bantuk kha cu vanchiat ṭhat a si ko cang. Kanmah nih a ṭha bik in kan ruat ko bu ah khan me nan poh tikah, awngban nan zuh tikah nan pohmi hmun te kha nanmah nan tin co a si ve ko cang. Cucaah cun mipi nih kha zong kha ruahzia kan thiam piak u law kan inn hmun a ṭhalo tuk le zeiti hmanh in hi inn saknak a ṭha lo, kan duh lo nan ti sual si le khakha cu nanmah nawl si ko, ap ṭhan khawh si. Ap ṭhan tikah khan ruahpiak ṭhan timi kha cu har ngai cangmi si. Cucu committee nih kan ceih cangmi bia ah khan ai tel cangmi si, biachahnak ai tel cangmi si. Cucaah cun mi zapi nih innhmun nan poh tikah, innhmun nan hmuh tikah vei a man kong he pehtlai khan tangka cozah sin nan tun tikah khan a har tuk la ti kan ruah caah thil pahnih in pathum in kan ceihmi pakhat a um. July thla ni 15 ah hin a voikhatnak pathama zit timi cheuthum ah cheukhat kha cozah sin nan tun dih lai. Cu khawh cun a voi hnihnak kha July thla ni 30 ah a voi hnihnak cheuthum cheukhat a tangmi kha nan tun dih nan nan pek dih lai. Cu khawh cun a voi thumnak cu August ni 14 khi a hnu bik in cheuthum ah cheukhat a tangmi te kha a hnu bik in nan pek dih lai. Caan karlak ah harnak tampi ruangah a voikhatnak nan pekmi tangka kha nan pek dih, a voi hnihnak zong nan pek dih hnu ah a voi thumnak nan pek khawh lo sual si ahcun nan pek ciami tangka kha khirh ṭhan um ti lai lo, nan sung dih lai ti zong kha thawng kan thanh hna. Cucaah cun nan innhmun man te kha cozah nih a khiah ning te khan pek khawh dih i zuam u ti zong kha zaangfah nawl kan duh hna. Cun a donghnak bik van chim ka duhmi cu makha caah khan vawlei kan ṭhen tikah hin zapi nih a hmuh awk a tlak timi a sokmi mah bantuk kum hra kum hra na cunglei minung nih nan zu lai, cun nan sok lai, kum 20 a cunglei minung nan sok lai, cun acozah nih innhmun acozah caah an i tingsawi mi hna um si ahcun mah khakha peknak ding ah khan nan sok lai, kha bantuk minung nih nan sok lai ti kha kan ti mi hna si. Tutan ah hin a cheukhat cu hmunhma nei ko nain mah hak ko ruangah innhmun a sokmi nan um i thil kan tuah tikah hin kha chung zong ah khan pekmi innhmun a nei ko na a sokmi zong kha pekmi zong nan um ṭhiamṭhiam. Khakha cu rianṭuantu nih minung tampi lakah an an check ve tikah an palh sualmi zong um kho ve men. Hmailei cu siseh ti ka duhmi cu innhmun a ngei lo taktakmi, innhmun lo i inn lo i a vakmi hna minung nih an tinco khawhnak dingah hmailei ah pehzulh in innhmun kan sam dingmi ah hin cun a si khawh si ahcun cu bantuk minung nih nan sok khawh timi pin ah hin cun zei kan ti hnga, mi zapi zawn ruahnak he lungthin he inn nei ciami nih cun, innhmun nei ciami nih cun sok ti hlah u ti kha zaangfah nawl kan duhmi hna a si. A donghnak bik ah tutan ah hin a voikhatnak innhmun kan samnak he pehtlai hin nihin ni tiang me a zuk cangmi hi 414 nan si i acozah nih innhmun an pek hna mi paohpaoh kha zatein me nan zuh dih cang i innhmun nan nei dih cang ti zong kha thawng kan thanh duhmi hna si. Pehzulh in mipi caah cozah nih an tuaktan cuahmah mi a um. Atutan i an samh ciami zong ah hin hmun 200 le hmun thum pek awk a tang rih. Cu khawh cun pinlei ah khin khi in atu kan samhmi pinlei ah khin mi time pawl nih atu hi an tuah cuahmah lio si le hmun zei chuah lai kan thei rih lo. Cu he cun hmun 4 paoh an cin hi hrawnghrang hi cu mipi caah i hmun sam ding kan nei rih ko ti kha zong kha mipi sinah thawngpang kan thanhmi hna si. Kai lawm. A zeidang cu thil kan tonmi ning te khan committee nih zohfel in ceih ṭhan a hau te dingmi kha si le nihin ni tiang ah bia kan khiah ciami le kan tuah ciami cungah nihin ni tiang thil kan tuahmi cungah khan zapi nan theih ding ah thawngpang ka van in thanhmi hna si. Nan zapi cungah lawmhnak tampi ka nei, upatnak zong kan pek hna.